Sandra Thomas a dwi wedi cael y swydd lenni o fod yn lywydd Clwb Ffermwyr Ifanc Eglwyswrw am y flwyddyn. Dwi wedi bod yn gysylltiedig gyda'r clwb ers tua 10 mlynedd a hynny fwy na dim trwy gyfrwng canu. Ar hyn o bryd, ni'n brysur iawn wrth i'n paratoi ar gyfer Steddfod Clwb a byddwn ni'n cystadlu fyna drwy gyfrwng y Gymraeg i gyd. Mae'r clwb hefyd yn gefnogol iawn i'r cystadlaethau Cymraeg. Ni'n neud y siarad cyhoeddus trwy gyfrwng Cymraeg a Saesneg ac fe fyddwn ni'n neud yr hanner ar adloniant a ddechrau flwyddyn a eto trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r rhan fwyaf yn aelodau ni yn siarad Cymraeg a mae'r cyfarfodydd i gyd yn ni yn ddwyieithog gan bod yna rhai aelodau sydd ddim yn medru'r iaith. Felly ni'n neud yn gorau i hybu'r Cymreicdod a hynny trwy gyfrwng hwyl, cymdeithasu a jyst pawb yn bod yn dod gyda'i gilydd fel mudiad Ffermwyr Ifanc. Fe enw yw Delyn, o'n i'n gadeirydd ar y clwb llynedd. Mae Eglwyswrw yn glwb Cymraeg iawn. Ni yn cystadlu yn cystadlaethau Cymraeg a Saesneg drwy gydol y flwyddyn. Llynedd fel clwb, o'n i'n fuddigol yn yr Eisteddfod a bu tipyn o'r aelodau lan yn Llandudno i Eisteddfod CFFI Cymru. Oedd y parti deilais lan yn yr Eisteddfod a ddo'n ni'n drydydd. Roedd Esyllt hefyd lan yn canu, ddodd Esyllt yn ail. Roedd Grig yn adrodd yn ni, oedd Triawd Cerdant. Roedd tipyn o gystadlaethau lan a cystadlaethau gwaith cartre hefyd a nath nhw'n dda David. Llynedd wnaethon ni gystadlu yn y gystadleuaeth talent a pantomeim o dan i llynedd. Bob blwyddyn mae gyda'r clwb yr opsiwn i wneud yn Gymraeg neu'n Saesneg neu y ddoi, ond ni'n glwb eitha Cymraeg fan hyn, mae'r aelodau gyd yn siarad Cymraeg, felly ni'n gweld bod bydd i wneud y gystadleuaeth drwy gyfrwng Gymraeg. Hefyd fel clwb, ni yn cynnal tipyn o'n ysweithau codi arian drwy gydol y flwyddyn. Bob Nadolig ni'n mynd mas i gan i carolau o gwmpas yr ardal. Ni hefyd yn cynnal nosweithau gyrfa chwist yn yr hen ysgol yn Eglwyswrw. Ni'n cynnal 5 noswaith dros misoedd y gaeaf, lle mae pobl y gymuned yn dod mas i chwarae wisg gyda'r aelodau. Ni yw CFFI Eglwyswrw. A ni'n hybu'r Cymreicdod trwy Steddfodau, panto, drama, siarad cyhoeddus, canu crolau, cymdeithasu, hanfod blonion, chwaraeon dando, a joio yn y Gymraeg. Ni yw CFFI Eglwyswrw.